Horas, salam jumpa di YouTube Sandeli Perpakpahan. Salam sehat selalu saudaraku. Ini adalah acara simulasi adat Batak yang diadakan di Pertukuan Labanta di Marindal, Medan. Terima kasih, semoga menjadi motivasi buat kita semua. Selamat menyaksikan. Horas. Jadi ngara DB hami tulang. Mau lihat memang guru. Di HMB mangido sangat maju tiki asa marsereng kita kami jakkan maramarangi. Songoni madudu di pajuun perlu iba dihita nomor dongat tubuh. Wah ngasih kopi tahu dulu so. Songoni guru nami bisa pirang nami amu emang guru. Songoni dongat sahutan nami. Nah sahut dulu mai taison ala mangalusi mai tanon akka hatan yang mengburuk ta songsongone dia muna tulang nami nga sikap be parudur muna tulang ngada dia mu tulang gabe jala horas ma amang baru ngara di habi kudul siang muna mau lihat tulang jadi ima tutu Tuhan muna donga sahutan nami sisada suhu duhita sisada anak sisada buru sisada ulam ope mangido sangat pami Tuhan muna donga sahutan nami buha mandos ni rohahita boleh tema di habuna burang hasuruton boleh kami dong sahuta songot dia konsep muna na mangulahon ada tadi bagas sadarion tisada tamaita asa taulahon dulahon mulati ma lihat donga sahuta jadi songot memang baru nung takas kami nak kining maserenggetan di namar donga tubuh namar donga sahuta di namar boru bere songoni di tulang nami jala ahape na nautulahon nung arani bihang guru bisa apa partikel na tulang berdonga mo natin gabi masalo ras tulang pitulong hari 12 mga bulan mulai matutulong na namak katay nandiyan kita diramag Tuhan basta tami maping nga panukunat suamu mga sa mga rari marajay pasama tutulog tayo jadi matarbo matar hela jadi mau lihat Imam Guru kata mahita deh parjolo ma taduk mau lihat dua mata dengan basai naruktong mandongani hita sahat dosadarion naking nong masih panganok kita sagak marlopan jala sobu uas marhite mual tio nang pinatuba muna atong saya pamurnas medu daging saudara tubuhi si padirgak panaili paniak kolihuli asa bagot namar hanto mado dolok namar robian horas mahami namang atong tugadana mamu namang buru di mangaleo disonong nga di pasat tamu pingkap panukunan namarisihon boras ribur-ribur manang aku di parubibir songok kata na tua-tua naman dok pir mapoki bahul-bahul pasalongan pir matodi muna sa luon na pargileon nami luju-luju manang akapangumuan pihak di atas na pura tiar maparanggawian tiar maparhohasan dihita na marhula-hula dohot marboru na marisiyon ringgit sito siwara na dito panipamarita si palas rohanya mataraja dohot inat ta soribada asa pinatiko kujur ma dito binitabiyan tu dia pihak amang guru na mga nakasa itu si madabok parsaulian songot tanggo-tanggo na bolon lang tutanggo nama pertuturan dihita na marhula-hula buru tu jelo anon amang buru jelo di nang asani nung ninna jelo ni tangan asani sukun na manukum mahami amang buru di atas si pangaron na masak asa dia malaklak na dia mauno na dia mahatana dia maninuk na so limang buru mulai tema raja nami songoni do be na boy dapat pahami dan nama kulit kami di si manupak ma kunti muna mariti tanyang muna raja nami dapat dihami hagabion dohot sinarongan asa boy do be dapat pahami si pangano na tumabo dan nagumodang si titik masih pa gorang-gorang pangarangon na o tiso sa dia nakanin si panganon ano batu kami sigurang mapinasuna dihatan si panganon nakani raja nami panggabi parorasad do na pinabuana
Gabi majalah horas amang buru, panggabe parhorasan do hape napi naguana. Hatani na tua-tua bago na marhal tong dia gatan ni Robian horas mahami na mga tong tuganda na mahamu sikat na mga lian. So ngani mamang buru dek kinaw pasartami nagkaning tititik men na sigoppa golong-golong pangarahu na otik sa saria dek kinaw patupano pasartami sa godang mga pinasuna. Marat kupon nauli mardungan na denggan sikap ni sonon nahudul siakup na songon nahudul si udur na songon na mardalan asa takas na uju purba tumakasan do pa akola si takas ni panggabian parorasani takas mamang boru marboboa gabi majalah horas tulang adorak suadu si hami berjulma puha menikah kami dekke simururur do sikio-tio jara dekke saha nam pasa rajai tuhami do honon nami masongon pando ina tua bagot nama hakto na dia gata di rubian horas hami nama jalo tugadda nama rajai nama ngalian bidang manakasi rajai di hata di panggawe parhorasan takas mahami marbuah-buah raja nami dan pola gajang be hami lau marturi-turian nakaning di parnakok mataniari di namrap hida mangudurhon anak boru ni huriai tugas jorna bedia nang majalo pasu-pasu parbogason na sida sian na poson itu hatta atong si saratangian mahita raja nami ang dia di rumah tangga ni enak ko taon dia di rumah tangga sibuan las niroha di tonga-tonga ni keluarga jada sibuan sangat jolo ni tuhatta saya ma pasu-pasu di jalo na sila siya tuhatta pardinga basay dala pangiduan nami raja nami asado tahamu ula nami nama masu-masu anak do parmain nami asasau mana sila gabe jala horas jala do ma masu-masu hami pamurung muna jala sakapi rohanami saderiom ma hami lau pasahaton nagok tuhamu ula nami imaraja nami buah-buah sakas ni panggabian para orasani. Gabi mamburu binau takas samu mar buah-buah di hata panggabe para orasani. Nanay maranggar adat nago mahamu hape tuhami hula-hula muna. Pitulili nami pawaluhon jugian nami naulilipin nami adong hamu tabba gabi tondong nami. Namanambay angka silas ni roha nami. Pasat tamuma siani amang boru sinamok ni boru nami nagodangi tiga horbo tiga lembu sadia godang ma pasat tamu amang boru raja nami yang go alani sangat muna napatut do amunia manjalu sude akan ani goram munai siapa lepe alai masuk bahami jari-jari 10 molo tung kupasahat Ubasara hami pesude marhite ringgi sitio suara jala hopar di haroro nami ditikkin aro hami itu bagas nyirajai marhata sinamot manggohin orang gokma upasat hami sedarion gudangna 10 juta las marohani rajai majalo Udur majalo mamburu Mauliati ma guru bisonung nga hujalo hami sinamok ni buru nami na mangguhi huruf na huranggo gudang na 10 juta na yata guru ate parang guru tangkol na be huiduk kami om langsung di samping dibuat kamu om kaya matulang nyamay nang sinamok ni buru tay na mangguhi na olo di na mangguhi na huranggo kido om Ima di nama katai nektar sada di nama pulus saud di pasak nasi dan nunggu 40 juta 300 nang bisido Jabar Jabar Raja jadi mana manggohin orang kok nasi dah tenang dah las maroham jadi songon member do narima songon pandok ni tua tuhamuna mengburu nami do naburu nami teh andor aduk kama patogu-togu lebu andor hati patogu-togu horbo nang nak sorma juga ma laiku do iwotoku
patogu-togu pairing-iring paupu sahat tu nomor nini sahat tu nomor nono Mati tulang. dihamu amang baru nami Abi tulang. namar hamaranggi balitang mapagawe tu mundalos taduan arimuna do gawe ala nung ngatakas hamu widahan marsi paululuan pinati ko kujur marito binetapian di dia memang mengalahkan di sima daputan persaulian Mati tulang. jadi di hela nami do buru nami bintang narumiris tumpun na sumorok anak petok tok suriris buru ke tempat cai torok jadi sahak mahita amang buru tu panandayon ada yang buru Abi tulang.